mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi so aikoina phul hora story ama puduna laksari wari asili thokcharapa matamda soikiba langkiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngakpiyu haiduna haijari aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wani nasadi bhapna mapung phana sakasaduna ijaba wari amakhangni phare mayam adudi wari asi haunaba tawjara age wari asigi maming highway Nongyai Columbus mabani gari driver oiduna truck thauduna Manipur haibadi tampaki lam asidagi hauraga jeribam tana kosasatuna gari gi posai man singse pura ga dumak chatpa misak ani khakni mal sing ase he puraklaga tampaki lam asida thamlaga makhosu gari mapu adudagi paisa se dumak lawga duribani makoina amamuk tholakpa matamda paisa se adoki matik yamna tongi asum daudana Nongyai Columbus mabani si wari watai saduna lairami Columbus na hirai ta Nongyai handa maraka si chingman si gari thoba nungai gadra kaino ni Columbus chingman di kesu thoidokpa daudena kaidoba yaurai hage lambi ga ningkhai hairabo adugi wana tida asaida kegeno khara hainarakpa kari hainariba handa maraka si nong khara surakani aduga chingman asisu gari thoba matamda khara section sajina thau aduga section sajina thauba khakta sunatana ching asi mamang thaktagi sodum ningkhaiduna laklabanina lambi ase khara ju chakhataba mande haidana ahlaman singna so hainai nong suba matamda gari section sajina thauba haibasi masi mipum khudimakni driver ai khoisuni adubu yengo driver haibasidi khudong thiba kaya mayok naraga madolan thoktuna lakpa ngambaduni ahiba driver hairisi se aikoi su nongsu thagi matamda gari si mafam khudingi lan duna dumak thorakli ngasi phawbada gari thorakpada kaisu thoidokpa amata hek tawraktri khudong thiba mafam kaya marom ama aikoi su lan dana dumak lai kaisu mi painingai amata leiti hoi adubudi aduda aigi sasi tapthawai ba yadaba handa maraka si manga su kaya nungaiti hai langphai salaga dugumba seran turamba wakhaldo khangano ko Saliba sinangai khakta sunati lairiba mayam asi sodumak saminari kai kanda badai bo tanongai tanongai na budi kasu thoidokpa tawroi budi habiri aduda hada maraga simangha da sunu pi madum mai khoigi gari sinna thombagumna dum tawi nupi dusu masak masaka mata khangdi kaino ni nang na hairidu bo Columbus tanongai asengmani handa maraga si aigi mangda nupi ama khoigi gari sina dum thomlaga satpagumna aigi wakhalda su khali mangi wa buibo yare se ka hena khajalanu makumangni tanongai na budi makumangni habiri aduda khangdi tanongai asi hairaga wari watai sanaduna laijingai jadhop lakli jadhopna hai Nongyai noigi gari se horen ahing sakadoribra hoi khura chalo ado lambi se khara nong surakadaba mali awang mai kai si pumama magalai nakhoi su khara section sajina saluko hoi khura ado khura hoi party di sakhiroi dabro ai khoi gidi hayang oina laklage ngasi di lambi thong si khara pharak tare hoi khura ai khoi na kitang halamage khura hoi gi lambi asi su sapanungai te hairagana khura hoi na kitang kola su kolo ai khodi kaya thoina bu wakhalda khanbu khandi phare ai galai minari banga ngasi hayang gyan tana salasi haidana mahakna haiman baduda si hayang gyan tana laklage na wakhal se khalabani salamo khudong thiba mat hek thokpa tawdana dumuk chalo ai khodi hayang laage gyan tana asi hairaga Nongyai su hoi haidana hayori sum tawdana Nongyai amadi Columbus makhoisu pugadaba posai singado loina lo toksili Columbus tinga sigi numit ase talli haidana mahakti kaya thoina busa ningdi aidi sasi inung nungaite haidana Columbus kai kaino khara haiba horaklabani asum tawdana Columbus ki mawong mataw singaduda Nongyai na mu hairai hai ibo nangama naming makna America da laigadaba mingoina hek thonjaladana nangi mingduga hairagadi bas oina thaugadaba mini Columbus kaina
bus oina thauraga paisa mayam tanba yaba misakni nangsi bus driver oina chalagero as ta nongyai kaidagi wanu mungang leibaduna isana isa nongai tabane ta nongyai nangsima ai kaida du bu haiba thabaga se khara thuna loisilaga yumda hanaba toksi ibo asi hairaga ani do prap loisili hapkadaba mal singa do loin hapa loisilaba matungda nongyai amadi Columbus gari si tapna thauba horakli gari si lot pik thana tauba maramna yamna kana thauba su yadi nongyai na thorakpani as lambi asi su lachil nong phan hekta pumna nalaga gari asi thauba da khajik khra nungaiti tayar sinaga amanba wisilakpani Columbus na hirai ta nongyai gari si yangna thogumsi aidi ngasi gi numit ase kaya thoina bui sa si nungaiti hai Columbus nang katukaran yam nangangon asi nang gari si thauge haibra ta nongyai ta doina dum thobiro aidi sa si kaya hiningdi horen tangai phadra kanda dum thobani hojiki oina di ai thaukiroigi asi hairaga ni do wari watai sanaduna lakli ngai haktang lairaba matungda nong asisu mapha marang khangdan hekta jaram chu tharakli lambi asisu khara nali koila thai haibagi wani thauba matamda masasi gari se fere haibagum tawi Columbus na as gari se onthongna haikreda kai na han makhadi sumaina ka shu tawdabani Columbus na hirai tanongyai gari gi tungda hapiba posai singasi mal singasi sidai pik thana hapaduda tawribra khangdene he as gari se thoba onthona lugadorida asi hairaga ni sedumak thauduna lakpani ngai haktang lairaba matungda mana masing u pambi mayam ama hoba jaga ama yorakle mafam asi asuki matik yamna mammi tanongyai asigi mafam jaga silan tholaga umangoi kaiboi tawba amusu laibani madugi mafam jaga du yoraklabadi horona si yamna kana khonglaga thaw haidana ahlaman singna swabi bani hoida madugi mafam jaga du aisu isa se kaya hainadi ama matheng thauba matamda madugi gari mathauriba gari thoriba jaga du aisu kaya hainadi asi hairaga ni si thauduna laklaba matam maduda uwa mayam ama hauriba jaga du madu yoksilakle Columbus na hirai tanongyai churup yoribra aidi churup ka ma thek porakhidredana ngasai dukanda aidi nangna lairakpra khalaga lairaktrabra hoi aisu churup to tanongyai da yoromani khandana kaigumba ma te lairaktre as faraksion thona hek ta gadorida swai sida dukan somata phambana ti lamhang tumhang hakta asi hairaga ni silakle ngai haktang lairaba matungda songiba uwa horiba mafam jaga asi lanthok thaurakli masidagi khara thauraga kokpa jaga amamu yorakli akokpa jaga se hek yorakpaga nongyai na mu hairai Columbus nang amuk tholausi ai sasing yaktang pathagi gari se sigi lambi asida nong chuna thoba sisu wati wayamna ta nongyai ai ranga sai haijabaduni mafam jaga silan thoktuna thoba haibasi nong churaklaba matamda yamna nungaite haidana ta nongyai hek yabidi hoini yarese aisu tanjana yadabagi tawribani ngasi asi imphal yaudragadi nongalamdai asi hekta soigadoribani mahajona phangi hekta pepa yamna ngangbani madu taningbra taningla su taningna aikhoi madugi mahajon du na aikhoi da ngangdanaba tawribasi masi yamna pharabani hoine adubudi aisu mahajona ngangbadu taba yamna nungaiti ho aduni mafam jaga silan thoktuna aikhoi imphal yaunabadu maksalasi asi hairaga gari do ngihakang khampet tawi aduga Columbus na muksilaga gari asi thauba horakle nongyai na hai khara yenga thauko nang sinong suropa matamda gari thauba na sasi khara phingba mali nahan moksu sitya haidana tawbado nang khara yenga thauko ta nongyai nahan gidudi singning khai khibagi mafam jaga do lanthok naba thauba brake asi kitang pharak ta khibani thawna isu brake ado phajin khibaduda gari so khara silakpani hoine gari bu silabasu laikho marakta thawba habasidi brake to phadabida tapna dumak thawgadabani yare thawra asi hairaga nongyai su
ngihaktang masasi uirum sarum tawtharami. Asumna ngihaktangi matung nong asisu khara khara patharaklaba matam maduda gari asisu khara khara speed yangna thauba horakle. Kalambas asisu kaigumba amata khanba tawda adum gari asi thaurakli. Asumna asum thaurakpa matam maduda sorokki matai thangba saruk asidagi nupi ama khangai haijalakpani. Mafam marang khangdana gari gi brake asisu phaba nanghaudre. Anak parents nupi asi khangai haijalakpani. Nupi adu gari achauba truck aduna bop lawnekte thomdatli. Man sulumna yaurakpaga nupi adu khudak aduda gari makhada sangkhre. Kalambas brake khangpha phai. Ish, Kalambas, kaino nang toido? Tano yai, mi ama thomkhre. Hai, nupi ra nupara. Tano yai, nupi male. Gari makhasida singkhre. Aibu mangla taibangla. Hai, mi sukana gumba amata udi. Hapetang kumtharaga yengsira. Hinglagadi phare siragana aikhoi adum hundok thanamsi. Asi hairaga anisi para kumtharakli. Makoina thomkhiba mafam jaga asi gari makhada haipet paktharaga yingloba matam maduda ina pumjai sairaga leirami. Kalambasna tano yai ide sida sinba thongna pumtai tairaga leire. Kadai dana sakraba masadi uba phangdi. Asi hairaga anido hauzik ngihaktangi mamangda thomkhiba nupi ado kadai dana sakre haidana leidana yenglakpani. Asumna leidana yenglabasu karigumba amata hek uba phangdi. Kaino da nang bo hauzik waida nupi ama thomki haiba daine. Tanong yai thomdi thomkhrabani. Tu thomki haibagi makhasida su imayam ama saitholaga leiribasidi. Hoi ni he adubudi khangi. Thomi bo nupi do kadai dana sakrage haibani. Tanong yai aisu khangdi. Asi hairaga nupi amagi khonjelda ai mathakta lei haidana hairakli. Nupi aduna tarakliba khonjel adugi maikaida phat yengkhaluba matamda nupi ama mamai mamit adu ihang nehang saraga pumtoi toiraga leirami. Nupi adugi mamai maset nakalna mama yaudri. Aduga thibong thirin adu sugarina samdatkhibagi mathibong marin singada loina tharak yanduna yamna kiba phanglaba sakta mamada nokmi tawduna leirami. Madu uruba matamda nongyai amadi Kalambas makhong asi thangduna sapangamdri. Tanongyai nupi natra mani sidi kari phibamno aina gari thomkhraba maktada siki phibam asidi kasu ngamo. Asi haiduna leiringai matam maduda nupi adu mafam marang khangdana swai lawnei tamangkhre. Kalambas chalo gari da khara thuna kasi aduga sasi. Asi hairaga ani do prap ka khalakle. Gari se start hoge haidana hek tawba matam maduda start hobo su yakidre. Kalambas yamna matha sana. Tanong yai gari asi su start hobo yakidre. Karamna tawriba sidi. Asi hairaga ni si start yamna kanna hotnaduna haudnaba haidana tawringai matam maduda mafam marang khangdana makhoigi gari mathak aduda nupi amana dong launa selaklaba matam maduda mamangda phang launa songtharakle. Aduga thibong thirin sing adu gari ki mingsel aduda prak launa hekta taselai. Asumna tawrakpa matam maduda nongyagi masase khanglaw lawrakpani. Asum tawdana mikap thorakle. Kalambas mahak sumonda nungaina isai nganglaga gari asi thorakpa tanjani. Nongyaina khanglaw lawrakpaduda Kalambas mahaki masado khangki kirakle. Aduga khangsu khangi. Tanong yai kaidawrage? Ha aikoina thoraibasi kaiwa yaurage? Tanong yai aikoina thoraibasi chingsip ama leibado lokha tana yaugadaba lambi ama leibado adugi mafam adu yaurakle. Yamna wangba mafam jagado singdongdo. Ha singdong yauraklaba aibu hausi ukibado mangla taibangla. Mang oiramlibasi onthona phakreda. Taibangda ka hausi ki tawdo odu asengba maki thoklabadi aidi onthona pharak tagadorida. Tanong yai kai mangda uribano? Ha hausi aina mangdo kibado nupi ama gari thomaga ibani na gari asi thawgya haidana hek tawrakpada nupi adu thibong thirin su loina paithokle. Masak adu su lawpham khangdri mamai nakal na mama amta yaudrabani. Aduga mataw karamna mahakna masado gari ki mathak thangba saruga sida songdana leiramlibano. Aduga singsa chatlaga asi hairaga hausi ngihaktangi mamangda thokiba mamangi wari sing adu loina tamle.
Maduda Columbusna Tanongyai Makumang Oiramganida Adubu ka hena thudongna su khanjingumsi hoida kadai ising bottle ado asi hairaga Columbusna ising bottle ama pisili ising do thakpa loisilaba matungda Columbusna hairai Tanongyai surup ama yoraktaba silang phai sapa matamda yamna nungaiti hoine nongbudi nungaiti adubu kari di upai lai ngasigi numit asi nang su kaure ai su kaure kauba makti nateda aina Tanongyai da yaramgadra na khanba Tanongyai na swingonda yaramgadra na khanba hoine ado nong su khara patharaklabanina nang adum thorage habro natraga ai thawa habro Tanongyai ai adum thorage da thawro asi hairaga adum thawalakpani ngihaktangi matungda ikhang khangogdana nupi ama khangai haijalakpani nupi asi kari mawkhalda khalurabano khangdi maksu wakhalama soina lambi asi phatlauna haijalakpani gari asi khamo haibagi matagumna khangai haijalakpani Columbus ising bottle ado thangkatuna thaklingai matam lambi asida kanagumba amata satte haidana wakhal khanduna lairingai matam aduda wakhalda kaikumba amata su khanba tauda ising ado thaklubani mana ising thakki haidana bottle asi thangkatpa hauba matam aduda nupi ado speed yangna thorakliba truck aduna khangthom thomkhibani asumna hek torakpa matam aduda Columbus masado khangpa pakhalakle gari adu su phana sangna sitli saka maram ado phana sangna taraga anido ipa pakhalaga lairami Nongyaina Columbus kumdaro nupira nupara mutang hingsi asi hairaga Columbus prap kumthari mabanin he kumthaba matamda khara laptakna pumam laba marak aduda kanagumba amagi haksang phaina taduna leibado makhoi su urakpani madu uba matam maduda Columbus amadi Nongyai haiphe yengnai hai ada tari se karino minatra Tanongyai khangdi ai gi sasi ipa pakhatli hai pakhape adi lo phone gi mai se kaplaga haipitang yengsi asi hairaga ani se phone gi mai do kap tuna sangi phana sangnadi hendoraklabani asum tawdana prap sangsilaklaba matam maduda nupi ama asi hairaga kap launa singduna leirami mabani madu uruba matam maduda ithak thakatli Columbus nairai as Tanongyai ai di onthona yengbada nungai kidreda kamai torino sibo ai suma phamarang amata khanghaudre hai nupi si makoga sisu tangkhaima sokle aduga magi mathibong marina sisu loina paithokli ngasai mamangdu ukibada maduga sapmek manana uraklabani Nongyai masadi madu uruba matamda masasi thakakhrabani Columbus nairai Tanongyai sibu kamai tokshaibano nakongdagi su mayam ama tarakle aduga magi makoga sisu nakal nama amata yaudre tasengna hairabada nupi asi mahaki makok oi thangba saruk asi masigi saru sima pulap phakhrabani brain do khakta manungda khap launa songduna adumak tawriba phibam adu uba matamda masasi ikirabani ani makto Columbus la sisa hana phobba yengdana ibani adu maksalasi khara thuna salasi asi hairaga Columbus amadi Nongyai prap sakre Tanongyai ado kaigumam ta hayoge kanana khangba nupi si horena mu ai khoida muk tanaraklabadi hai apangba kamai tanarakadoribano nupi si siragadabani khap singa leirisi nang udabra kanamta udringai sida ai khoi khara thuna saloksi asi hairaga ni do prap lakle gari mathakta kakhalakle gari gi sosi so thillaga start hoge haidan hek tawi adubu start hoba se pakna hekta yaramde tanja sida nong asi suma phamarang khangdana pungsu da su bauchilakle nupi asi su adum khudakta sirabani kap singna mana siramdagi matam aduda gari aduda muna yengi nupi asi su yamna wahana hekta sirami asum tawdana start adu hoba yarakle gari se thauduna laklaba matam aduda nisi ipa pakali Columbus su gari asi laidana thau haiba su yadre masasi ipa pakali haidana Nongyai da hairai Tanongyai ai di sasi ipa pakali da hai kari ki pakhakadoribano adum thau Tanongyai wena thauragera as masi angang sidi yare si thololo ai thogelo asi hairaga Columbus to madu oina phamalli aduga Nongyai wena makha tana thauba horakle
asumna thauba horaklaba matam maduda sing adugi khara kumtharakpa matamni sing ama lanthok sing ama kakhaikadaba madugi tanjani sing adugi lengam thadaraklaba matam maduda makhoigi gari asisu kanagumba amana kok launa gari gi manung thangba saruk haibadi mal thamliba saruk asida kok lauba makhol khara taba horakle I tanong yai kok lauba makhol ama taribase tanong yai tabra ha kadai waidano aidi tadeda tanong yai tadabro singmage hai tadene he oh ai thanda khakta oiraba tanong yai di tadabo oire hai nangbu kaidorage tanong yai kasu tawdeda asi hairaga anise gari thauduna lakli ngihaktangi matungda gari gi tayar asi poklong hekta kairakpani makholadu taba matamda makhoi ani se khamphre khangi gari asi so phere phere haiba makhai adumak thaurakli as lengam kumtharaklaba matam asida amuk phoklongna kairakli tayar asi hai tayar asi nahan makhadagi paribani amutang yingsira nongyagi wafam aduda hoi tanong yai adu aidi mapan thokpase ngasaidagi ikibu kiri ha kasu tawroida lamase phana sangna thapna su lakle kaidobage se ki ganu se kumtharaga petang yengsi kumthare dana aduga kaida soibano haibadu yengsi tayar pamchar oiri base phajana mukte yengthoksi asi hairaga ni se kumtharakle asumne kumthaduna yengba matam aduda angakpa phangna ngakle makoina ngasai makhadagi tayar asi kaire haidana khaluba wakhaladu aranba wakhal oiramle tayar asi kaikumba mathe kaidana adumak masi lengdana leirammi tanong yai sidi mataw karamna ngasai di tayar asi kai gibadaine aduga phere phere hairaga sugari asi thorakhibani aduga si mataw karamna hoini aisu ngasai makhadagi khansa naribani kalambas mafam asida kuina panthaduna laikumsi prap sasi asi hairaga prap mabani si gari mathakta ka khalakna ba haidana prap tawringai matam maduda gari gi mamang thangba saruga sida kanagumba ama laibugumna makhol khara su taba horakpani makhol singa si taba matam maduda makhoi su kari nu haidana wakhal ta khali gari gi manung asida kanagumba miyoi amana murum solaga laibugumna su tawi makhol singa du hek taba matam maduda makhoi ani si itaw kaino da ngasai makhai gi tarakliba khonjal mayam asi mataw karamna itaw ai su ngasai makhai gi tarakliba khonjal singa si karino ai gyameng amate hek tade asi haina lairingai matam maduda kadom thangba saruk dagi no khangdi gari gi makha thangba saruk asidagi mali makhoi su kai kuma makhol ama taba mali haidana nupi amana hikna kapagi makhol ama su tarakpani makhol adu hek tarakpa matam maduda makhoi si gari gi makha thangba saruk asida sat pakthaduna inglui adubu kanagumba amata hek leiramde kaino da kanagumba amata su leiti nongyaina hairakpani aduga kalambas namu pakthaduna ingluba matam maduda mami sami oina kanagumba nupi amagi saktamda lamdana makhoi tamna thibong tharen su sena damak laibado kalambas ti uthouri madu urakpa matam maduda kalambas masasi phingna yamna kina mahakse prap mamang thangba sarukta driver gi phambamda phamkhre kalambas na tawriba mong mataw sing asida karino haidana mahaksu ipa pakhapa makhai prap sengkhalakle hai kaidorage nangna prap sengkhakibaduna tanong yai sidai gari makha sida kanagumba ama hai kanagumba ama talaisu laitana tanong yai aina hoji ukibado aibu asingba makira hai aibu ude kanagumba amata sulai tana lairabadi ai suba yai adubu kanagumba amata laiti tanong yai asengbani ko aise kanagumba amata aigi hojik wakhaldubu kanagumba amadi udi ukida hai laite kanagumba amata udi tasengba makki harabadi adum laidi laibani adubu nongyagi mamita udabagi wani asum tawdana ni se gari adu dum thauduna lakle ngai haktangi matungda kadomdagi no khangdi manam namthiba kaya marom mama namba horakle aduga gari gi mathaga sida kanagumba ama mafam marang khangdana tungdung laung hekta senba horakle tawriba singa sida kalambas masade pangkida kirakle
Tasengna hairabada mahakna nupi adu gari thomluba maramna tauriba mayamsing aduna Columbus ti masa silai taphamga amata hek khangdrabani. Ngaihaktang lairaba matungda miyuibagi thibong thirin khara gari dugi mamangda pop pop launa taraklei. Aduga gari gi mingsel asidasu inai khara taraklaga kanagumbana gari gi makhoina thauriba mamang waiduda tungtung hanna handok kanjinga senbagi makhola sile palaitana taba horaklei. Makol singa sitaba matam maduda makhweni kibani yadre. Asum tauna leijangai matam maduda Columbus ki mapa thangba saruga domda mapa sapchana kanagumba misak ama yamna kiba phangna makoga sinon thaduna gari gi mamang thangba mingsel aduda tharak yalaga makoga si makharonda non tharaga haibadi gari gi mamang thangba saruga sida Columbus ta yingduna nokhi tawrklei. Yenglai badu supibam yamna kairi makok tangkhai ma kairaga makok ki tangkhai saru adu so amata yaudana leirami bani. Brain sing adu so arara launa si tharakle makhada aduga tarakli ba brain adu su mafam marang khangdan hekta makhada prup launa kielaga gari gi mengsel adu da pumtai tai ba horaklabani. Asum tauna tawrakli ba mayam pumnamak sing asisu mabani si yengba matamda kisu yamna kire. Nongyay amadi Columbus yamna kana lauraga gari asi break khangpha pharami. Asumna break ase khangpha phaba matam maduda hojik ngihaktang ki mamangda leirambado amata hek leiramdre. Columbus na ish kaino hojikidudi hojikido kaino Columbus kaino hojikido. Columbus diwang amata ngangba thokidre. Tanongyay hojikido karino aishu sengna mamuta na khangdre. Pare ibo ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ. ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯊꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯡ ꯕꯣꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ pup launa tahobagi makhola si lepa laitana tarakle. Asumna tarakpa matam maduda hanadi makhoi si kaigumba mata su taramdabani. Adubu nongyay na hai Columbus gari ki maning thangba saruga sida tahoriba si nangbu kaino mukta yengo. Tanongyay aina mataw karamna yengadoribano kokli thokpa su yadana. Hai gadha sidi mingsel duda yengo. Asi hairaga Columbus su mingsel aduda yengloi. Makoina porakpa siyang bora amadi atay polam sing adusu loy nekta sorok asida taraga lehawi. Tanongyay mangjaredana aikoidi gari asida hapa iba posay sing asi loy na tahore mathang siyang bora sing adu loy na tahore kanana hundaribano sibo. Ay ngaiko break asi phasi aduga mamang asida prap sasi aduga kana laigi habadu yengsi ani dusu tasiyang ngawre ahingi matam maduda makhoi ani natana kanagumba mata sulai tabani prap kum tharakle aduga gari gi tungthangba saruk aduda mal hapliba domda lakle. Makhoi yengloba matamda ngasai makhoi na porakhibado kaisu masi amata lengba tawda mafam ikai kaidana leirame. Madu uruba matam aduda nangba hojwaida posai singa se loina langthore haibadaine sorakta loina tahore haibadaine. Kaino da hauji ni haktangi mamangdanida siyang sing asisu loina hekta tahorabani aduga atay polam sing pora iba sing asisu loina tahorabani aduga mataw karamna masi lengba masi amata su lengdana. Hai nang ibo kaino thodok khara thokhibaduda namita pangudu ure. Nang khara chekselo ko nang yum hek yawbaga lai khoram thoktraga di yaroidri. Tanongyay lai khoram bagi wabudi ai khakta sunati tanongyay su khoram daba yaroidri. Ha karigi Thomami bado ay nanati nang nani. Tanongyay ado tawriba pumnamak sing asidi ibani thingnaba natro? Hoisi lawsi khara thuna sasi yumda si haina leiringay matam asida chingmana sida lamhui mayam madu mayam changdana khongba horaklabani. Hui mayam khongbagi makhola si taba matamda Tanongyay chingmana sida hui mayam ama khongliba sibu lamhui natro? Mani mafam jaga sidagi akhoi khara thuna thadoktuna salasi natragadi akhoi hingadaba mandre.
Asi hairaga anise prap prap mafam jaga asidagi thadokduna sasi haidana garigi mamang pangna lakpani. Adubu gari ase kanagumba amana kakhalaga gari ase thaubagumna gari si start horaga khara khara masi lengduna thauba horakli. Thong asisu kam kam haina thingzili. Tauriba matauksing asida Columbusna tanong yai gari se khara thuna thaugidore kanano ama thauribasi. Asi hairaga anise prap prap selakli. Gari se ka hena semba maksunatri. Prap prap selaba matam aduda gari gi khongne phamadu maduda netli. Makhoi so prap prap kakhalakli. Aduga gari gi thong se hangdoklaba matungda manungda sangsilli. Ish sibu siramnida. Asi hairaga anise lairami. Ngihaktangi matungda gari ase adum tumina dumak thaurami. Makhoi su wakhal asi shanti oina adumak thaurakli. Mafam asisu phana yamna sangna thaurakli. Ngasai makai tauramba pumnamak sing asisu loin hekta phakirami. Tauriba pumnamak sing asi nupi adugi thawainani. Asumna laijingai matam aduda nongyai masasi wari haidana amuk pothagi haidana Columbus tamuk thawalli. Columbus nairai. Tanongyai ngasaidagi gari thoribane haidana tauriba sisu sungyau hek yaudi. Kamai tauribano sibo? Hai lambi si highway ni phana yamna sangbani. Singmandane khoina thoribasi thek thek tana thaubada matam ase phana sangna sangbani. Ngasaidagi thaurakliba sisu nong suba maramna gari asi khara tapna su thaurakpaga tapna thaurakpagi maramna matam ase khara sangna su sangbani. Yani yani adum thau. Asi hairaga dumak thawi. Singama mapung phana lan thoklei. Singama thaukat pahoraklaba matamdani. Makhuna thaugalakliba sing asidadi nonglei nungsit tawduna leirambani. Nonglei nungsit ase mapung phana loisingkhibaduda makhoi su khara dingai. Uwa sing asi tu duna dumak leirami. Tanongyai aikhuna thoraiba jaga asidi nonglei nungsit tawkhiba mali. Mali. U matai matai sing asida haibadi sorokki matai matai sing asida u masing taaduna leiriba sing asi sing oina poraklabadi phajanadi thonagani da. Hai wasoi nganganu adum thau. Ngasai gi singda thauringai matamda dina sasi iki kiraga ha miki laiki bagumna nangina sada khalambani. Adubu hojiti sing asi lanthoktuna thauраклабанina nangina saduda kaigumba amata hek kidre natra. As kaidagino tanongyai ngasai gido aina ga thomlamba oisilli. As imana pokpadagi mi thomaga thorakpa basi ngasai giduna ahanbani. Ngasai giduna ahanbana goisile di sasi pangkida kirabani. Asi haina lairingai matam aduda gari gi mamang asida uama khangpai phaijalakli. Tasengba mukti uma sani. Uma sasi khara su chawi. Break ado khangpha pharaga Columbus na gari do khami. Aduga sumnai rei. As tanongyai uma sama gari gi mamang da phaijalai base tanongyai udabro. Hai ai sukumba talibani. Tanongyai se hapetang kumlaga amutang lokthokse aduga nyana tana thorasi. Asi hairaga anise prapra kumlai. Singwang masilalakpadagi kaisu thoidokpadi amata tawraktri. Uma sado lokthokle. Aduga makhoi sinena tana thorage haidana tawba matam aduda thong asi thingjinri. Gari thoriba Columbus mahaki mamangda tongliba sit aduda dumak tonglibani. Asumna start asi hauge haidana hek tawrakpa matam aduda ikhang khangokdana kanagumba nupi amagi makhot ama satlauna thinjilai. Madugi matawduda Columbus masase kampre kangi. Gari gi thong asisu thingjindribani. Columbus na ibo pu kadai waidagino. Isu sa aise sidagi khara satlaga leire. Aigi sa na thaknaba paisa somata yaudaba. Nangbu paisa kita piramgero. Asi haina hairami. Columbus na abo ahingi matam asida bokpu khongna salidubu ai thinjaramora abo. Yarani pangkoi kuina sanggadaba nateda sidagi khajiktang salaga leire. Nangbu paisa kita piramgero abo kasi saklambana su yadre. Abo aidi paisa somata yaude kamai tawni. Asi haira leiringai kadai waidagino khalaga wari watai sanaribasi ngasaidagi karigumba amata hek uba tawda nongyai sodamak taribani. Masigi angang asiga wari watai sanaribase kanano haidana. Columbus na tanongyai paisa ga yauribro. Kaidagi paisa idi nanga wari sanaiduna kana sidagi ahal lamani hai.
ahal asi hairaga nongyai di ngasai makai karigumba amatasu udabani adubu nongyagi mamitasu urakli ahal adu phibam yamna kaire asumna khanghaudana urakpaduda nongyai ngasai makai mahaka wari watai sanariba haibadi Columbus ka wari watai sanariba si bhut nupi ni haiba khangle Columbus na tanongyai paisa ka mate yaudrabo se abok ta khara thuna piraga khoi khara thuna sakrasi hai chalo gari do khara thuna tharo chalo gai do khara thuna thau asumna iping ping hairakpa matam aduda Columbus ingau ngawi abo paisa ka mate yaudre hayang gyan tana thengnaraga piragi asi hairaga thong do gamlauna thingjali gari si start horaga thauba horakpa matamdani Columbus na kaino tanongyai nupiduna chak chagi chak lami paisa kita piwo haiduna paisa ni raibado piramba yadabro hai apangba hojing matamdabu kaidagi hotel no mafam jaka so hotel hangba sunate madugi su mathakta nangna ngasai makai wari watai sanaribani haidana toribado truck aduk yamna wangkhraba marip adubu makhadagi mi amana kaurakpadasu ngaknong khalaga kauraktragadi kanagumba matasu udabani aduga hojiki nupi adudi dang aina phamliba level sigi sang asida lepaga paisa nirakpa natra asi hain hek tamba matam aduda ngasai makhadagi Columbus kaigumba matasu khanjimba tawdana dumak lairambani masado khangni ningsinglakli tanongyai asingbani hoji ukhibado mi dinate ko asi hairaga nongyai su masasi ipa pakhalakli hai mi oiraga bo hojikido aikhoi ga thengna khidra masado itauk tawraga leirido nang khangdabro tanongyai ai wakhal amada khalure asi hairaga Columbus tu sunga sai hojik ngaktangi mamangdo ukhibado maduna maram oiduna masase pangkida kiraklabani asumna wari watai sana sana thau thaudana laklaba matam maduda makhoi gi mamang thangba saruk aduda kanagumba nupi ama paiduna chalibado madu urakle Columbus na tanongyai tu sibo hojik ngaktangi mamangdo ukhiba nupi do natro mani hojik ngaktangi mamangdo ukhibaduni asi hairaga ni si wari watai sanai nongyai na to aina haidra minate laine haidana hai gari do sumna thau asi hairaga sum thorakli ngai haktang lairaba matungda Columbus na tanongyai ai su tanja sada ba haibaduni khongse khangam hamninglakli hai nangbu khagatpa ga yaroidro khangabuga mate hek yararoida isa se kaigino khangde khangphai phaininglagle salo makha sidang haktang kumtharaga sorok matai sida tawro mi su kanagumba mata ubanati tawro asi hairaga ki khangaloi nekto hundoktuna Columbus suprap chentoktuna sorok matai du de hekta tawseli asumna leijingai mata maduda mahaki lengju maduda kanagumba mana khangpai pairakpani matawduda Columbus mahaki masase khanglaw lawi aduga tunglei thoktuna hek yingloba matamdana kanagumba mate hek leiramde Columbus longkhrak longna tuge dawi adubu makhut aduna ngaubani na khara makhaidi tahodri asumna loisillaba matungda mahakasi prap gari gi mamang da lakya haidan hek tawbududa mahaki mamang asida nongyai asi katukaran satuna leirami wa so matangangdi tanongyai su tawge hairibro nongyai wa matangangdi asum chali kaino tanongyai si wa so matangangdi tanongyai asi hairaga lengju maduda tap laun hek pairuba matam maduda mamai leithorakli masamado isang sangba makai hojing yaktanggi mamangdo nupa amagi phibamdo urambado nupi oina onthorakli makok adusu tangkhai ama yaudri ihang nahang saraga thopbadusu khap lauraga dumaki yauri tawriba mong matau singa sida Columbus mahaki masasi kibanusu yadri asumna leiringai matam maduda nupi ado thibong therin singada loina paithorakli aduga Columbus ki masasi kaigumba ama itauk tawraga mahaki masase pakhatpasu hemankre wa ngangdana dumak leirami asumna leijingai matam aduda Columbus mahaki makhong manakta tariba thibong therin mayam singado Columbus ki ngaksamda yeseli Columbus su phreng songi thibong therin singado mari yesingkhiba matam aduda asumdana kaigumba amata hek tawdana gari manungda lehoriba nongyai du su kaidoba yaura sano asuk yamna kuiriba se hairaga mamai leithokduna yinglakpadani nongyai gi matung aduda kanagumba amar sap yungna leplaga
mahaki mangaksa maduda thori thaunai maamba kharana yetlibado mahaksi uri asumna leijingai matam maduda nongyai mathakta thangatkhre nongyai gi makhong ani karaga si makhoina thomduna hakraba nupi haibadi ngasai Columbus na gari na thomduna hakhiba nupi ado madugi thawai do mayak siang urakle makhong ani se paire mathakta thangatkhre nongyai supra prap siang khalaktuna Columbus ado phage haidana tawi adubu mahaki marep hena wangkhiba nupai amate hek leitre Columbus ado makhong ani do nakyak sing thatana nupi duna yamna kana sing thalakle nupi adu su yamna kana lauraga Columbus ki masadu tangkhai tana segai khre asumna Columbus makhada prop launa thadarakle tawriba mayam sing ase Columbus su masasi ayoi ma haibaga nangdana dumak sikhrabani nongyai su tawriba pungna maksing asida masase pakhat pasu yalakle asumna leiringai matam asida nupi ase mafam marang khangdana dumak mangkhre nongyai na hairai Columbus nang yaudana aidi mataw karamna satkani yum asida mataw karamna satkani asi hairaga leiringai matam maduda Columbus ki masase sokpa phawbada kiri nongyai su sak udraba nupi amagi khonjalda sumna yamna ngangna hairai nang suma pham jaga asida ki chalawro natrabadi nangina thawai du su sietlaga ina saba yana lei chalawro asi hairaga yamna ki nangaklakle nongyai na aibu hapidriba kari maram gino mana halaga aina hatriba kari gino nupi aduna aigi tawai laukriba misakasi mahaknani mana kari thauba matamda hanatuna mata yengdaba maramna aigi tawai si hatkibani nakoi ki kari tudai si yauge haidana khut khatpani adubu mana hanatuna phawba yengba tawdana ai si hatkibani maram maduna mahakpu mi hathina hatpani aibu mi hathina hatkibagidamagta chalawro nang suma pham jaga asidagi chalawro asi haidana hairakle nongyai sumamitagi mapi tana gari mathak aduda kina kakhalakle asum tawdana nongyai su kari asi thawdorakle Columbus yaudana ihang hangna dumak lakle makhoigi mal thamliba mafam jaga ado madu yauraba matam aduda manakna pa police station da sangsilli thokiba wari singadu loina tamle asumna wari singadu loina tambaduda thawai budi hingle haibabu maram sadana mi ani halambagi damakta maral sijalakle aduga nongyai si jail da sanglaga matam khara haibadi sahi khara jail da lairuraba matungda amuk thorakpani madugi matung nongyai su amuk hana gari ase mal puba sakhidre mahaksu hingle badumak thabak suba nomba tawraga dumak laikre wari ase matang asida losinjari wari ase nungai birabadi like amadi subscribe share tobiramu haduna jari phare maya madudi ngasi gidi matang asida losinjarage mathangi wari da muhana thengnarasi